So yan guys, maglechon muna kami guys. Kasi nakasahod na kami kay Metsa. Magpapasalamat na tayo guys kasi nakasahod na tayo guys. Lechon lang muna. So yan guys, ganyan talaga guys pag maswerte, nakasahod. So, lapitan natin guys para guys. Lahat sa pinggaya. Ang ulo niya guys, silaw pa guys, katawan lang naluto guys.